لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхоьрийла шу. И АллахӀ Дела виц ма вайлаш, шаьш долуш, шаьш доцучу хенахь, даиманна АллахӀ Дела шайна тӀехӀоьттина хилар, аша дуьйцург, аша олург хезаш хилар, иза диц ма дойла. واجتهدوا في العبادة. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь къахьоьгийла шу, шу хила а хилла декъала хиллачарах. Ялсаманин царна, сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах кхойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а Ша цхьаъ вина хилла болу Шен лайш сутара беш, оцу аятангахь боху: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. Аса сихо елаш шайна, Ша шайн гечдан долуш долу белхаш. Уьш хӀун белхаш ду? Уьш хаза хила долуш долу Ӏибадаташ ду. Ӏибадаташ даре, оцуьнга сихо елаш шайна, иштта ялсаманега сихо елаш шайна. Ялсамане яккхарехь къахьоьгуш шайна, къийсамаш белаш шайна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а хила еш. ХӀокху аятангахь иштта ялсамане ю иза, أعدت للمتقين, дуьнен чохь шех кхоьруш, шех кхерарца шена муьтӀахь хила болчарна кхоьллина, царна хазийна ю ша иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шех кхерчарах дойла вай, шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай, цул тӀаьхьа ялсаманин охӀланах дойла вай. Хаза хила долуш долу Ӏибадаташ вай дуьйцуш дара, хӀара кхоалгӀа хутӀба ду, гӀолла хьалха вай хьехийра, хьаьж дихкина санна, вайн тӀера къинош дӀадовлуш, атта а долуш, дайа долуш долу Ӏибадаташ хьехадора вай. Юха а кхин догӀу вай Ӏибадаташ, сийлахьчу АллахӀ Дала царах таса тавфикъ лойла вайна, царах тасадала. Хьалхарниг вай элира, маьждиге вахар ду хьуна, цигахь хьайна Ӏилма Ӏамадархьама. Я хьайна Къуръан деша Ӏамадойла ахь циге ваха а вахана, цхьацца цхьа боху бойла ахь, я хьайн Фатихьат нисдойла ахь, я хьайна динехь долуш долу кхидолу хьоьхуьйтойла ахь. Я эцу чиге хьайга Ӏилма далахь, ваха а вахана, цу чохь кхечанхьа дӀахьеха хьо вахар, иза хьахийра вай иза. Хьаьж-Ӏумрат дихкина санна ял йолуш ду иза. Цул тӀаьхьа صلاة المرء في المسجد صلاة الصبح. Стага Ӏуьйра ламаз маьждигехь жамаӀатехь а дина, ويمكث فيه يذكر الله إلى طلوع الشمس. Малх хьакхетталца маьждиге дӀа а ца вуьйлуш, маьждиг чохь Деле а хьехош вуьсу иза. Юха малх хьакхеттачул тӀаьхьа дуьхьа хан тӀе ма кхеччинехь, и ши ракаӀат суннат ламаз ду цо. Хьаьж-Ӏумрат дихкина санна ял хуьлу элира вай цо. ХӀора Ӏуьйранна хьаьж-Ӏумрат дихкина санна ял яккха йиш йолуш ду вай тахана. Цул тӀаьхьа تغسيل الميت والتستر عليه. Велла стаг лийчавар, и дӀаволлар, цуьнан дозалла дийцира вай, цигахь белхан цхьа сакхталла делахь, цу веллачуьнгахь дала и хьулдар дийцира вай. البكاء من خشية الله. Делах кхерарехь, хьан Делах кхерар сов даьлла, я АллахӀ, Дела везар сов даьлла, пхьаьрга хьан хи далар, иза элира вай. البكاء من خشية الله. Цул тӀаьхьа вай элира, дийнахь цӀа олийла аса, буьйсанна цӀа олийла аса, баттахь цӀа олийла аса. И аьллачул тӀаьхьа дӀакхалхахь Дала хьан къинош гечдийр долуш долу, хьан деза зикр хьахийра вай. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده, юха لا إله إلا الله لا شريك له, юха цул тӀаьхьа لا إله إلا الله الملك وله الحمد, цул тӀаьхьа لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Мел атта ду иза вай меттана ала дукха хан вай уьш дац иза. Юха إسباغ الوضوء, ламаз дуьззина, ламаз хаза эца ма-деззара эцар, цул тӀаьхьа деш хила долуш долу доӀа леладар. Юха ворхӀалгӀа хьахийра вай ламаз а эцна, цул тӀаьхьа ахь суннат ламаз дар ду аьлла. Юха хьахийра вай, азан дар дозалла дийцира вай. 12 шарахь азан дар, иза хьахийра вай. Цундела азан, Делан дуьхьа азан дар, иза чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Молла кхайкхина ваьллачул тӀаьхьа, цигахь اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة бохуш хила долуш долу доӀа, азан дечу хенахь, хьайн къамел Ӏадда а дитина, хьайн белхаш Ӏадда а дитина, оцу азан деш волчун тӀаьххье ала а аьлла, юха и доцца хила долуш долу, Делан Элчано вайна хьехна хила долуш долу и доӀа лелош хила волуш волниг, цуьнан дозалла дийцира вай. ЖамаӀатехь хьо волчу хенахь имамо «ولا الضالين» аьлча амин олуша, малайкаша цара амин олуш бу имаман тӀаьххье. Эццехь, оцу жамаӀатехь нисвелла, цу тӀаьххье ахь амин олуша, оцу малайкаша ма-аллара царна юккъе хьан амин, хьан аз нислой, хьан амин нислой, тӀаккха хьан къинош гечдийр ду элира вай. Юха элира вай, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа а, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа а Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш хила долуш азкараш лелош, чиллан ламазе а воьдуш, дӀа а ца воьдуш, чохь и азкараш дешар дозалла дийцира вай. Юха тӀаьххьара вай хьахийра 12 ракаӀат. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз, делкъа ламазан хьалхара ши ламаз, делкъа ламазан тӀаьхьа цхьа ламаз, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара цхьа ламаз, Ӏуьйра ламазан тӀаьхьара цхьа ламаз, и 12 ракаӀат леладар дозалла дийцира вай. КхидӀа керла белхаш билгалдоху вай, иза ду хьуна صلاة أربع قبل الظهر وأربع بعدها. Юха хьадалийна, хьакъастош, делкъа ламазана хьалхара ши ламаз леладар, ши суннат ламаз. ТӀаккха цул тӀаьхьа ши суннат ламаз леладар. Хьалха хьахийнера вай, хьалхара ши ламаз, тӀаьхьара цхьа ламаз. Делахь и тӀаьхьара кхин цхьа ламаз ахь тӀетухуре, кхин шен дозалла ду цунна тӀаккха. Хьалхара шиш, тӀаьхьара шиъ. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, дӀа а ца кхобуьйтуш, делкъа ламазан хьалхара ши суннат лелош, делкъа ламазан тӀаьхьара ши суннат лелош хила волуш верг милла валахь, حرم على النار, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатенах хьарам хир ву иза. Ма боккха болх бу иза, бусалба вежарий. Делкъа ламазан хьалхара шиъ суннат леладахь, делкъа ламазан тӀаьхьа шиъ суннат леладахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатен гена воккхур ву хьо боху. Цул тӀаьхьа дейтталгӀаниг ду хьуна къиямул-лайли, буьйсий денъяр. Боданашка хьала а гӀеттина, ши ракаӀат дина а тахӀажжуд ламаз дар. وإفشاء السلام, бусалба нахана юкъахь саламаш даржадар, салам далар. وإطعام الطعام, хьайн ризкъанах кхин верг кхетийтар, миска стаг вузвар, иза а ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо хӀума цхьана хьадисангахь хьахийна вайн Элчано: إن في الجنة غرفا. Аца ялсаманен чохь цхьа ша башха, я гӀаланаш ю цу чохь боху, يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. Ара чу хьаьжча чоь а гуш, чуьра ара хьаьжча ара а гуш, цхьа тамашийна гӀаланаш ю хьуна цу чохь, хӀусамаш ю хьуна цу чохь. Хьанна ю уьш хьайн Делан Элча аьлла хаьттича, Делан Элчано элира хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أعدها الله عز وجل, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и гӀаланаш, иштта хаза хан йолуш йолу и гӀаланаш кечйина хьуна, لمن أطعم الطعام, мецаниг вузош хила волчунна а, وأدام الصيام, марханаш кхобуш хила волуш волчунна а, وصلى بالليل والناس نيام, нах, дукхах болуш болу нах шайн дегӀе хьа а бевлла, шайн набаре хьа а бевлла, садаӀачу хенахь, и наб хьайна еззашехь, хьайна садаӀа лаьашехь, Дела везар сов даьлла, ялсамане езар шовкъ сов яьлла, хьайн дегӀ гӀатта а дина, кӀеззиг дина, ши ракаӀат дина, хьала а гӀеттина, боданашкахь тахӀажжуд ламаз динчарна, иштта болчарна Дала кхоьллина, хазйина ю и гӀаланаш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏуьйра ламаз дан хьала ма гӀуьтту вай. Ӏуьйра ламаз дан хьалагӀоттучу хенахь, ах сахьтана хьалагӀеттина а, хьала а гӀеттина, сиха ламаз а дина эцна, ваха а вахана дӀа а хӀоьттина, уггар лахара барам цхьа суннат ламаз далар ду хьуна. Эцна царна а, тӀаккха а буьйса денйинчарах ваха, тахӀажжуд ламаз динчарах ваха, и боху ахь лелабарций а, тӀаккха цуьнан кхин доккха беркат дер ду хьуна. ХӀетахь гӀаттарций, Ӏуьйра ламазе вухур ву хьуна, са ма вели хьо, наб гена ели хьуна, дегӀ меттадаьхьа. Цул тӀаьхьа цхьа деза доӀа ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дитина, беркате доӀа ду иза. Саййидул истигъфар аьлла цӀе тиллина цунна. Делера гечдар доьхуш долу доӀанашех хьалхара доӀа ду иза. Иза доӀанаши тхьамда ду иза. Церан уггар лакхара доӀа ду иза аьлла. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت бохуш долуш доӀа ду иза, дукхахболчарна вай довзуш, вай дуккха кехашкахь дӀадекъна ду иза. Иза чӀогӀа деза доӀа ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна Ӏуьйранна и доӀа дина суьйре хилла хьо кхелхи, ялсаманен чу гӀур ву хьо, ялсаман охӀлан хир ву хьо. Нагахь санна буьйсанна и суьйранна хьайн деша а деш, Ӏуьйра хан хилла хьо дӀакхелхи, тӀаккха ялсаман охӀлан хир ву хьо боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша, мел доккха бахьана ду иза. Дала хьох къинхетам бан. Эцу хенахь хьоьга валар да, Дала хьан къинош гечдан ма доккха бахьана ду иза. ЯлхитталгӀаниг ду хьуна, ахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа «سبحان الله وبحمده» 100-за алар. Хьо суьйранга ваьллачу хенахь «سبحان الله وبحمده» 100-за алар. Хала ду иза, мел доца ду иза. Цуьнан дозалла хьовсийша, бусалба вежарий. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال حين يصبح وحين يمسي», ша Ӏуьйранга ваьллачу хенахь, ша суьйранга ваьллачу хенахь олуш хилларг мила валахь, «سبحان الله وبحمده 100 مرة، 100-зза. سبحان الله وبحمده олу цо, Ӏуьйранна олу цо, суьйранна олу цо. لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. Къематан дийнахь цо деш хилла, даим олуш хилла волуш волу иза, цул а деза Ӏибадат, цул а деза Ӏибадат дохьуш вер хир вац хьуна цхьа а, цул а везаниг хир вац хьуна, цо олуш хилларг, я и سبحان الله وبحمده кхин дукха олуш хилларг бен, аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ма доккха ду иза. Ма деза ду иза, бусалба вежарий. Кхечу хьадисангахь боху, Ӏуьйранна: «سبحان الله وبحمده», цӀена ву хьо, я АллахӀ, хьайца там боцуш долчу массо а хӀуманах цӀена ву хьо. Хастам бу хьуна, я АллахӀ, Дела, боху ду иза. И 100-зза олуш хилларг мила валахь а, حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر, и тулгӀенаш, и бердах етталучу хенахь, и хӀордо йоккхуш хила йолуш йолу чопа, гина хир ю-кх вайн, морская пена олу цунах, оццул дукха, инзаре дукха чопа ю иза. Оццул хьан къинош далахь а, 100-зза хьо и سبحان الله وبحمده олуш хьо хилахь, дийнахь хьан къиношна Дала гечдийр ду хьуна. Делахь а, оцу лууш дерш цхьаболнаш нийса ца кхета, къаркъа а мелла, аса سبحان الله وبحمده 100-зза аьлча, хьан къинош гечдийр ду боху дац иза. Даккхий къинош, цунах тоба а дина. Баккхий шен массо а бехкамаш ларбеш, цунах тоба а дина, даккхий къинош шега, тӀаккха цӀанвала везаш ву, сагӀа марш вала везаш ву. Вайгара оьгуш хила долуш, кхидолу къинош, бӀаьргаз кхидолчун, цхьа кегий къинош ду, оцу дӀалахьуш, дӀадохуш ду уьш. ВорхӀитталгӀаниг ду хьуна: التأدب بآداب الجمعة. ЖумӀате воьдучу хенахь хила долуш долу Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайн билгалдаьккхина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, терго яр уьш леладар. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, пӀераскан тӀедеанчу хенахь, и стаг лийча а лийчина, шен хаза дегӀ цӀандина, шен меш хаза цӀандина, цул тӀаьхьа хаза хьожа йолу хӀума а тоьхна, уггар хьалха тӀаккха шен хаза тоьлларг, хаза бедар а йоьхна, хаза кечвелла, и ламазе вахча боху. Эта ламазе вахарций, нехан вортанаш дӀаса а тоьхнаш, могӀанаш а кхедош, нахана ца там ца беш. Юха цул тӀаьхьа имамо къамел дечу хенахь, цхьа а дош ца олуш, эца хутбанга дуьззина ладоьгӀнарг мила валахь а, важа жумӀа тӀекхаччалц АллахӀ Дала оцу юкъахь цуьнан эгна хила долчу къиношна гечдийр ду аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Тахана вай жумӀате дахкарций, тӀаккха хутбанга дуьззина ладоьгӀна дӀадахча, АллахӀ Дала цхьана кӀирана вайгара дуьйцуш долу кегий къинош гечдеш ду вайна. Делан къинхетам бац иза. Цундела ша жумӀате а веана, эццигахь эццахь къамел деш, маьӀ-маьӀнехь хабарш дуьйцуш хила болуш болчара, хӀара йовлакх, хӀо юкъара куьзганаш дӀабовлуш бу шуна. Цундела имамо къамел дечу хенахь, уллехь волчу гӀовгӀа ма йи аьлла бакъо ца елла вайна, вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. ВорхӀитталгӀаниг ду хьуна: إنذار المعسر أو الوضع عنه, гаттонга вевзаш хила волуш волу хьан декхархо а, цуьнан хан ялар. Лаъ, ца лаъ декхар охьадилла бохуш, и цуьнгахь дацахь, и цуьнгахь доцахь хьайна хаа а хаахь, и стаг хьийза ца вар, и гат ца вар. Иштта хуьлу вай. Цуьнгахь доций хаьа, и цхьана а агӀор хьуна дӀадала а дац цуьнан, хьуна дӀадала лаьаш, бӀаьрзавелла а ву иза, гатвелла а ву иза, хьуна хьалха инзаре чӀогӀа юьхьӀаьржа кхеттина а ву иза, хӀетте а хьайн дакъа а дохку, хьайн борде а йохку, хьайн луъург йохку, хьайн почка а йохку бохуш болу нах. ВаллахӀи, вайна юккъехь хьайн почка йохкий шен декхар хьало бохуш нах ма бара вайна юкъахь. Хьайн почка йохка а йохкий шен декхар хьало бохуш. Иза бусалба нехан гӀиллакх дац иза. Иза бусалба нехан хӀума дац иза. Вай дино хӀун боху? Иштта волуш волчунна собар делахь ден. Оцу хьоле ма ваккхалахь, гатта ма вилахь иза боху. Да, шен тоьлларг машен елахь, шен кхин дерг далахь, шортта шен хӀума долуш валахь, тӀаккха хьадаккха мегар ду. Амма хӀума да дац, хьуна дӀадала йиш йолуш вац иза, собар де боху вай дино. Я цуьнан тӀе декхар дай де, хьайн дай йиш йолччулц, я тӀе дӀадаккха ца иза. Кхана долчу къематдийнахь боху Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша дуьнен чу волчу хенахь, хӀинца вай вийцина хила волуш волу декхаро гаттавина, и дӀадала а гӀерташ, и дӀадала да а доцуш хила волуш волниг, оцуьнан хан елла хила волуш волниг мила валахь, цуьнан аьтто хиллалц, цуьнан таро хиллалц аьлла, и гат ца веш, и хьийза ца веш, Ӏадвитина и цо. أو وضع له, я цуьнан тӀера и декхар дӀаайдина цо, я цуьнан тӀера цхьа дакъа дӀадаьккхина цо, цуьнан дай дина цо и декхар цуьнан тӀера. أظله الله يوم القيامة, кхана долчу къематдийнахь, и малх тӀебалийначу хенахь, цхьа мийла тӀе а балийна, оцу малхо адам бӀаьрзадинчу хенахь, оцу къематчу дийнахь, и хир ву хьуна, АллахӀ Делан Ӏарш хьуьндах кӀелахь хир ма ву иза боху. Ма боккха бохь бу иза. Цундела иза дезачу Ӏибадатах ду, гатвелла хила волуш волу стаг, декхаро гӀелвелла хила волуш волу стаг, цуьнан хьадала билггал да а доцуш, и гаттонгахь валахь, цуьнан хан ялар, я цуьнан тӀера и декхар дайдар, я цуьнан Ӏаддитар. 19-гӀа ду хьуна إطعام الجائع, меца волуш волу стаг вузвар. Меца валахь, и стаг вузвелахьний, хьагвелла хир волуш волчунна, тӀаккха хи латта делахь, хила волахьний ца. جاء أعرابي إلى النبي. Цхьа акъарби элчанна тӀе веара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира боху: يا رسول الله, я Делан элча, علمني عملا يدخلني الجنة. Ша ялсаманин чу вохуьйтур волуш долу цхьа Ӏибадат хьехахьа шена аьлчи, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга аьлларг хӀун ду: أطعم الجائع, мецаниг вузвелахьний, واسق الظمآن, хьогах волуш волчун хьогалла дӀа а яккхалахьний боху. Цундела бусалбачу нахана хи далар, бусалбачу нахана гӀу яккхар, бусалба стаг хьагвеллачохь цунна хи далар, иза гуттар чӀогӀа деза ду хьуна, меца хила волуш волу стаг и вузвар оццул деза ду хьуна. Оцу Ӏибадато хьо ялсаманин чу вуьгур ву хьуна. 21-гӀаниг ду хьуна, къияму, 20-гӀаниг ду хьуна, قيام ليلة القدر. Лайлатул-Къадр буьйса ахь денъяр ду хьуна, أو صيام رمضان, я мархин бутт хаза буьззина кхаба ма безза ахь кхабар ду хьуна, إيمانا واحتسابا, Делера йолий сатуьйсуш волуш, ахь Деле хьакъ ма ду ийман диллина а волуш, тӀаккха и Лайлатул-Къадр буьйса ахь ларъяр ду хьуна, тӀаккха мархин бутт ахь хаза буьззина кхабар бу хьуна, сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна тӀебогӀуш болуш и мархин бутт, и кхаба ма безза кхаба, АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала ийман, собарш лойла вайна. ХӀинца а дуьйна, оцу мархин баттана кечам белаш, бусалба вежарий, аьлла тӀе ма кхаьччинехь, Ӏуьйра ламазан батт хала хуьлу хьуна. Аьлла тӀе ма кхаьччинехь, Ӏуьйра ламазе а вахана, терхье лелахь хала хуьлу хьуна. ХӀинца а дуьйна, хьайн дегӀ кечделахь, Ӏуьйра ламазе а гӀолахь, Ӏуьйра ламазе а гӀолахь, хьайн ницкъ кхачахь дийнахь ламазе а гӀолахь, гӀо хӀумаш хьайгара дӀадаха хьажалахь, хӀинца а дуьйна, тобанаш деш, хӀинца а дуьйна, кечам беш иза мархин баттана хьо тӀе воьдий, тӀаккха и мархин бутт хьуна атта хир бу хьуна, хаза хир бу хьуна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и мархин батте кхачадойла вай. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Лайлатул-Къадр буьйса денйинарг мила валахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ийман диллина а волуш, Делера йолий сатуьйсуш а волуш, Делан дуьхьа и буьйса денйина цо. АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдина, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь: من صام رمضان إيمانا واحتسابا, ийманехь а волуш, Делера йолий сатуьйсуш а волуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш а волуш, и мархин бутт кхаба ма-беззара дуьззина и кхаьбнарг мила валахь, غفر له ما تقدم من ذنبه, боху тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала цуьнан дӀадаханчу къинош гечдина ма ду боху. Оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ. Оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен Ӏибадат дар хаза дойла вайна. Шена Ӏибадат дар атта дойла вайна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вайна. Кху чохь Ӏибадат дар хаза дойла вайна. Бакъдолуш тахана, бусалба вежарий, даьсса ду шуна вай маьждигаш. Даьсса лаьтташ ду шуна уьш, вай ца дузахь, уьш цхьаммо дузур дац шуна, гӀатте хьайн дегӀ. Боданашка хьалагӀатта, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз жамаӀате гӀо, валлахӀи, Делан беркаташ массо а агӀор тӀедоьлхур ма ду хьуна. Ирсе хир ма ву хьо, самукъане хир ма ву хьо, синпаргӀат хир ма ву хьо. Оцу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканашкахь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.